Ar Brezel et Gaza, et très Israël à Gaza, et très Yusevienne, musulmanet, a pokestud be paket bar Brezel se, penaos e yal an trao varok, a hiu on eus ar chans da gaout ur plach a zo bet o chom badiouan, hag a vwer hebraek, hag a vwer arabek, a brezon da kevajeus Magali baron, a mon ariz da gont don penaos ou be badiouan, mais da ziget a tout, et pas velez en dismant trou en tud gloazet tout en tristidig avait bagaza peser change de dit. Mais ne meus nemet ne entend nemet glahar ou elle juste à maison tom. Et ve fait gred brezel war bouez an naon hag ar zerred hag ar c'hlinvet hag ar fet neus tiebe da chomfe warzao ervroze, ne ket ur vroz o ken. De la rede on be skoet o welet meus ket nerz a war zo ken de zelet ouz ar skedennoù, mais o klevet kemen se. Pius o kablus ar da venou. Ah, pegen diez ar goulense. Da gentan e arabat d'am sonj kreegi gant ar seiz a viz here. De la rede e un istor hir a zo adren. An Hamas neus gred un dra a zo un torfet a zo treoù euzus e oa just un euzaden. Met an istor a zo krog a bouepel a da gentan da vare kroidigez Israël e min naoc'han eiz a daouigen hag a boue a mareze penaos politikerez Israël ne ket edwar welat hag evit an deioù e marteze ar gouarnamant goasan a zo bet a bouepel a ne baouez ket de grignat ar vro, de grignat Cisjordania, de glask lakad ar ouask war an dud, tout an dud a war zo trevadenerien a glask hat kemer ar pez a oa tonket da vean bro Palestine. Palestine heye ne ket ur vro, ne ket ur stad, ar re a zo e o chom e Cisjordania tamm gwir e bet, bro adelez e bet. Un toulbar. Ya, un toulbar, n'en ket droit de vont ermez, lod a zo o labourat de penaos en Israël, met evit tremendre ar checkpoint bemde erede gortoz ter pe pider urviz hag even mezekaet hag even arzet neus ket tu de vevan e wel se. Mon ariz da gont dom, penaos deus bevet badiouan, penaos deus an vet mat, ar rumuniechou, pegur meur a ini a zo bar vrosa, mais just din met da rod, o hotos d'ar voudou a sortse, vouez, pa vouez Israël, a rede an amas o taga, en un doare spontus israelianet kemer o tajou, laia babigou, filma an neo, kassar skedenouze, var ar c'hwedajou sokial, a deus un tual, neuze tzahal an armée avro Israël, autant da zistruji tout, o hotos an drahe, vouez? Tamm e bet. Marteze peu oan bet en Israël, ne oan ket dem skiantek deus ar blegen. Ne ouien ket, a marteze ne vijen ket bet en Israël. Ma mije gouveet ar pez ar c'hoarve a penaos e oa politikerez ar vro. An treoù meus zantet, meus klevet tamm a tamm gant an dud o c'houzout kemense gwire meus be mui a ne ket ar c'hant de derel kuit rak just a war ma c'hant de vean gant an dud, mais meus komprenet pegen luyet e oa an treoù a gwire peu oan o chom mem estra en Israël
Oan o c'hortoz, meus gwelet a wechou un tigar a oa zaret, a oa stanket da blam da pegur oa bekavet ur vont bezen pe treou else, neuze oa treou o c'hoi hag a zo bet o ego a viskoaz a dalek krouidigez stad Israel. Pe oan eno oa bet ur wech penaos zeret ie ar voske en vras, ne oa ket tu e Jérusalem, ne oa ket tu de vont war an esplanad ze, zeret e oa bet, pegur oa bet ar voudou un tamm treou diez, ze zo bet war veed meur a wech. Neuze oa memez ma ne meus gwelet nitra revus, meus zantet pegen ten e oa an treou. Men e oan ket o c'hortoz d'ar voudou e wel ma zeus c'hoar vezet amman. Te, nou ket eus bet ar juzevien ar pen kenta, ganet ba Paris, disavet ba Paris, bet al lycée ba Paris ive, gret eus studioù war ar prederouriez, mon arrez d'ave kelenerez war ar prederouriez, a penaos ou dinip gavet neuze e en Israel. Dao e din an zao meus bet poan gant me micher gentan, de la rede oan bet kaset e reter brochal en Ardennes e Charleville-Mézières, en ul lycée diez meur bet. A vez ket prest? Non, oan ket prest de kelen prederouriez, klask kelen da dud a oa un tamm hermez deus ar bet ze ablijedi, me a he vanke an dia ze evit kelen. De la rede an didrouz, un tamm un tamm didrouz a viji bet mat tija. Neuze on distroet da Paris, roet me dilez en deskadur estat, oan ket evit an duri c'hoaz. Hag ben goude meus klasket at sevel un dra, pegur e oan estat fall memestra. Kollet un tamm? Ya, kollet pen da ben, kollet a gren, ya. Meus klasket, meus kavet labour en un embrigerez arc'han, a oa e Neuilly-sur-Seine, ne oa tamm e bet me bet me memestra meus ba klasket labourat, pegur e red labourat, hag arabat distreiñ da penaos de di me mamm, pegur ma labouret dija. D'ar ma reze, bon, rede laret on deus ur 20 000 rue kentor. A zo a enep a religion, a enep kren. Neus for speseur ini. Neus for speseur ini a dreistol ar gristeniez. Pegur e an ini a an veom ar gwellañ marteze. A d'ar ma reze, meus laket meus oad en un iliz ouid ar wech kentan, ze oad a vare pask, a meus klevet gerioù ar salmou. A gerioù ken brau, ken tost, lakad ne en non genou ni, oa un dra meus kavet digredus. A meus dizoloet galout ar gerioù-se, braventez ar gerioù-se, meus studiet un tamm ar Bibl, on bet o... Da rede oa ar vech kenta, toa bet tro da len ar Bib ha da jilaou ar Bib. Ne ket gwir pen da ben, rag me mamm i doa memestra lennet dim arodennoù deus ar Bibl. Daous ma oa a enep an treouze, me witi oa pers deus ar sevenadur un tamm. Neuze ma klevet treouzo, ma ket komprenet mat, d'ar ma reze, oan kroget de len ar Bibl evit gwir, hag oan kroget de diski ebraek. Evit kompren gwelloc'h ar Bib nahe? Ya. Me gavdi zo ne ket ur guden en iliz katolik, me techet e an dud a liez mat,
de gemer ar Bible ewell pa vefe beskrivet gant beleien pe gant kristenien, a pez ne ket gwir e oa just, pe gwir zo un herez a zo kalz kosor e witse, a neuze meus kroget de len penaos an testament koz, quoi, da gentan, a de vean dissachet gant istor ar Bibli. A ze me studiet un tamm, pa ve gouveet piv ne skrivet ze, a pegouls, a ben a fin dorn mabden ne skrivet ze, d'ur mare bennak ma oa emchikour pe ma oa kalz a c'holennou da vare an Arlu e Babylon, dreistol. Hag ar mare kris ponteus evit ar Josevien. Ya, well just. A neuze meus komprenet un tamm gwelloc'h, a meus bet c'hoant de banmet oant gant hebraek, gant an hebraek, a c'hoant ma de gomz ar yese, a c'hoant ma ie de amprouiñ un tamm me fei neve a de welet a lec'h. A neuze oant ma c'hoant de vont da Israel, a memez ma are oant un tamm skuizh gant me labour e bet an arc'hant, a ne glodeget gant an uel venadou oant o klask bevan un tamm. Neuze meus divizet, meus gret ma sonj ober un dra distinvel kren. Te hor plach, eus bekret studioù ar prederouriez, ne ket nitra studioù ar prederouriez, setu da me jonj, teus komaz da len ar Bib gant ur zel prederourez, meus tra, gant ur zel istorel, teus kont dom, sociologel en ur mod, a yezel ive. Petra jench, pa gomanser da len ar Bib an testament kouz en hebraek. Yezadur an hebraek biblek a zo un dra luyet kenan a dedenus kenan ie. Amzer ar verbou da skouer a zo un dra souezustre. Neus ket da amzer en hebraek. Bezo ur stum evit laret an treoù a zo echu. A bezo ur stum evit laret an treoù a zo o ve an gret bremañ. Pe a neuze eret kompren herve ar stum deus peseurt amzer e ver o komz. Men ne ket poelek, ne ket striz an treoù. De larede, pa gomz an aotrou doue ouz Moïse, e lardean va ered le atzilo miyad Mitzrayim. De larede, diskenet don de savetei me vobl deus rag an dud a vro Egypt. Hag elar va ered. De larede ne larket diskenet don. Laret a ra disken a rin pe emaon o tisken pe un dra wel se. De larede ben a fin e un tamm an amzer kontrol deus ar pez, enfin, rede kompren e oa un dra a zo tremenet, me rede kompren ie, herve ar yezadur, e un dra a c'hoarvez, a gendalc'h de c'hoarvezout, hag a penaos a zo gwir bopret, hag penaos a pez a ve an vet emet de la rede ar wirionne pe fealdet, an aotrou doue zo en dra a zo zur, a zo zolut. Pe so kompliket da gompren a vechou, e penaos ne vez ket skrivet evel just hebraek, vel ma vez skrivet latin pe galek pe oriezout deomni. Skrivet e ve gant lizerennou, ve ket skrivet ar vogalennou, pe nebeut deus outo ne vez ket skrivet a just var gant ar memeus lizerennou en ur jench a vogalennou ne vezon ket skrivet e c'heller kaout
ur ster disainval. A ben ar fin, ar bib, memez ur vrazen, ur ger barz ar bib, relkaout meur a ster, hag an dra ezo, un tu digor ken-ken, kompliket ken-ken evit domnig da gompren. Ya, guire, a scripture, a liserenu en hébraïque, a zo un tam e wel domni. Penaos e be krouet mabden, ben a fin e be stumet gant an aotrodo, e pa pez ve kontet e wel just e leor toldot, enfin Genèse, e be stumet gant an aotrodoe a goudeze be c'hoezet ur c'hoez a vue e barz. Hag a liserenu zo treo maro. A gortoz a reon e vefe buezet. Vefe buezet a liserenu gant c'hoez mabden ben a fin. E a neke hepkin o laret o kontant treo a bogalennu, me kanet eve ar Bibl. Pa velenet er synagogen eve kanet bopret. Neuhe, ben, zezo ewel pa vefe an desten o c'hortoz bean buezet, bean displeget, a bean displeget gant meur a vouez, rag a penaos a rabinet, bon, bezo, neket en iliz katolik, ma veroet un dra a zo displegaden an iliz katolik war un desten, an man zo penaos evit ar yuzevien zo meur a vouez war ur memez testen, hag a wechou moejou kontrol un tamm. Blam de ze, blij dio kemen an tabutou just var, ur rabin no tabutal a enep de rabinal, pe gwez o deus ur zel disainval var ur ger pe ur vrazen. Ya, a gwire ve c'hoariet kalz gante. Mais pa velenet an Talmud da skouer, ve skrivet penaos ekreiz ar Mishna hag ar Gemara, penaos an treo kosan, hag e-kichen e ve laket Rashi, un ekvet kanvet, an Tosafot, ar grenamzer me un tamm goude, hag penaos moejou all o leunion ar bajen hag eve ewel ur miltamm un tamm war ar bajen a ze diskouez e un dra a zo digor, un tamm a chom digor hag eve bue c'hoaz eve beo buezek an desten heye c'hoaz. Gant mur a c'houlennou eget ar responchou deus un tual. Be richet me eus chanjmat, a zo ger kentañ ar Genèse, var c'houezadenn an o troudoue. Setu, c'houezadenn an o troudoue, c'houezi a rez ar c'houezadenn ze, hag ar c'houezadenn ze a gas a randout betek Nazaret. Penaos ou dinim gavet neuze bat duan. Neuhe, d'ar poez, bon, laket ma me an o, et en savadur an vet conférence des évêques de France, en DCC, de la Catholique, a ben neuhe. Ya, dalret gant an eskibien brochal, hag e oa ur post ove an krouet, e Nazaret emañ an eskop evit Israël, an takadze, evit ar vro. Bezo an eskop all evit Palestinia, a zo e Bethlehem, bezo un an all, bon. Me e Nazaret e oa an eskop evit Israël. Monseigneur Marcuzzo, an aotrou an eskop Marcuzzo, sa yedna Marcuzzo, vel arret en arabek, hag an eskop ze a oa o vont de chanj post a ben nebeut, pe gwir e oa chomet dija ugen la e Nazaret. Neuhe oa poent bras dean renkan e dielou. A tout ar paparachou kous. Ya, neuhe oa ya gwire oa ur berniou paperachou, karton sou, paperachou da gemer
hini a eni gant kalz a boultren, gant an prevanet, ruilet a bepseurt, ne meus disket penaos ve laret ruil en arabek, de salsour, zo unan deus ar gerioù kentan meus disket a drugare da ze. An ewa kedez a labourze, rak an dielou an eskop, a oa e meur a yez. Yez officiel a pez ave an vet patriarcal latin de Jérusalem, de la rede arabek, a latin, italianeg, e wel just, a zo yez Sayidna Malkuzo, hag yez ar Vatican, wel just, beoa kalz adreou en hebraek, peogwir e yez officiel Israël, vraiment neus nemet d'un anken, ne hébraek, hag en alamaneg e galek, bon zene, oa ket ur guden, mais e meur a yez e oa an dielouze, hag e oa kemesket peptra, ne e oa ret di gout tampedam ar pez a oa e bars, deus pler e teue, deus peseurt kongrégation, peseurt communiez, a goude, empenti un tamm klask ijinan ur fram e oud drenkan, oud klenkan an dielouze. Et pa lavarez dielou red eskler an trao neus ket koz deus d'an skridou penons a armouru, pe trao kouzno, e se oa pa rachou ne oant ket ken kouz a ze, mais o konta bue an eskopti var ar bemde. Ya, treo melestradurel, kalz a dreou a dene d'ar guir an tachenou, pereniez an tachenou an iliz a tout ze, bue ar rumuniezioù, penaos a emvodou an eskibien e Roma, treo wel se. Ya. Hag an drabenag a bouest eus lar ar yez evit monet ar empre diabarz an iliz katolik, enfin gant ar kristenien bat dion, a oa arabek, a gandrai a radrol ar pen kenta, pa yer da velet un overn skouer, da gemer perz ban overn bat dion, ma tout an traoù skrivet e arabek, an dud a gant e arabek, lide deve e arabek, hag evit omni deus ar c'hornok, e souezet dout bete. Tamm ebet peguro oan o hortos kemensi. Goud a ren ne oa ket arabek yez ar musulmanet, e wel ma ve kredet a liez. Ar reze, ar gristenien e penaos en dou ar zantel, guire a bed en arabek, hag penaos e reon e meur a lid. Arabek ne ket yez ar gatoliket hepkin, mais yé en orthodoxet, enfin, c'est une bezo ur bern lidou a zo en emgav en arabek. A blam de ber, teus bet c'hoant deski arabek, jus var vimont e toe ar gatoliket bat dion, petramant vimont bat kumuni eus ar musulmanet, peta noa dizachet ar hanot. O chom e oan e Nazaret, ouit an avezou tud ar vro, ouit keenti gante, ouit komz gante, zoken e ouit ober me labour, rak me labour oa ket hepkin klenkan an dielou, mais kazetenerez e oan ie un tamm, hag e oa ret di laaret skrivan ar pez a vijegret gant an eskop, a lidou a gemere perz enne. Ha neuze oa ret kompren deus petra oa koz, ouit kompren ur zarmon, bon, oa ketu e oa ret diski arabek, hag ouspenze e oan ket deut da Israël ouit diski arabek, ne gontin ket gevier. Mais just tu oan bet tapet gant braventez ar yese, hag e oan bet souezet mik, hag pegen ledan e ar zonioù a c'heller ober gant a c'horf ar bez en arabek. De la rede ne ket hepken gant
beg ar genou e oa e galek, me gant ar gorzaien, gant zo ken ar palez, enfin, zo ket penaos velaret, me da seni a ra ar c'horf a bez. Da skouer zo al lizer a zo anvet ain, a ve gredamman gant ar c'houzougen, bezo lizerenoù wel ka, an draze ve ket droad de distagan pa ver plach. E Nazaret ve ket laret da skouer al koutz, ouid laret Jérusalem, ve laret al outz. Pegur e re un tamm impudique, un dra un tamm divez laretze pa ver plach. Non, neuze zo kalz a ben a fin e ledan tre a c'hoari gant ar sonioù bezo un a bezo ne ket ar memes lizer, bezo un dra ve gret gant a penaos an teod a drin. An teod a drin. Ya, setu. Ur vechta ped ar yez, penaos teus bevet en ur vro l'er me kloz a var memeustra ar umuni echou. Pe vezer katolik, pe vezer musulman, pe vezer etouer juzevien. Penaos out bet digemeret ganto, hag eont bet digemeret abeptu, peget? Guire e vez zantet ur pouez. Pa vez skrivet war ar garten identelez, deus peseurt kumuniez or kristen, arab, musulman, guire... Se vez skrivet war da garten anno? Ya. Neuze zo ur pouez, a guire a religion ne ket un dra diabars, a chom erger, pa ve pedet kichen goulaouen ou quoi, un dra sokial e davat, un affaire identelez e ie. Petra dal vant dra he un dra sokial? Treo plijus a treo displijus. De la rede, eret en em diskouez, eret mont de gemerperz er procession. Zezo un tamm e wel ar pardonioù, e wel pa oa gwechal, oa red mont d'an Auvergne. Durant e un tamm ar memez jeu. Ar pez a zo mat e ben a fin un doare ie de gejan gant an du da de sonjmeus be an bet da skouer ur seurt pardon e penaos e tiberiad sanset da l'er ma oa be lieskementet ar bar. Ar vord al len. Ya, setu, war vord al len. Ah ben, e pa da lidse, pa ve lidet an draze, ve roet pa a rad an dud, hag an ol dud a debr treo mat, so ken, a rede dibi, a rede kanan, a rede dansal, hag evet danset gant ar veleien, a dans an dapke dira gant elizou. Ze vije ket gred ebreiz. Non, ne ket brolean. A deus tu ar musulman et memeus mod? Deus tu ar musulmanet non ket gweske mense de l'arret. Rak e diesor bean degemeret en ur voskeen. Droat meus bet ur wechpedioù de vont e barz ar voskeen de weladeni. Me ni ma wezet n'om ket degemeret en un doare ken esse. Gant tud zo, ya. Hag evit a zel, heb komz eus a religion, me evit a zel ouz an dud ave gwelet er strejou, on be degemeret memes mod gant a gristenien a gant ar musulmanet. A kerzo laret e ar memes sevenadur, e ar memes hospitaldet, a guire on be fromet braz, o welet pegen degemerus e an dud.
mon arène de Weladeni Arvro, de glace, Kentam, Petrawa, Penoswar, Warvro, Penoswar en Dud, a pas dremen en dreer geriaden koled Meneiou, pe en draonien benak, vigé d'armat, tud au hor sin din o laret de sta, ma wezet drestol, deus de dibi un dra bennak, deus de welen me bugale, setu mezi, hag an treo a oa doare karad, guir, ya, kalz a galon niez, barz an treo se, ur wech oan be pedet e Nazaret gant ur pot a oa musulmat, ana kemeret e venvegou zonerez, kemeret e violons, na zonet, na kanet, hag an ol fammi oa deut, a me a o treadiye de zeni war ar violonse, na oa ket memes mod, quoi, oa ket ken doniet memes mod, me pli just tre oa. Ne he meus be, an dra poezusan meus bevet e Nazaret, et bed en arabed israélian, oa an dege mercé, a banmet don be gant an dud, a force pegen paor e vefen, a zoken maninke tud disket, in zot gant ar varzon niez, hag an ar c'hanaouenou a neusini e bet, na ouifeket kan a wenou dre ninvor a penem gav an dud stred pad an an ven o tibunan treo met don a ra doare ken naturel lakon ur gador pezioù a setu krog an abaden a tud o vouran gant ar varzon se kan a wenou koz gant Kalsoum pe Mohamed Abdel Wahab, pe treo zonerez klasel, arabek klasel. A ze zo arabek le negel davat, arabek c'hwek, a zo prao kenan. Penaos en imzan an dud-se ar c'humunie chouze bro Israël. Hag ion ez ur hierarchie eus ken e treso, hag ion imzan citoyennet evel ar real, evel ar Yuzevien. Citoyennet int, a marteze e c'heller a bel sonjal n'un chans, pe gwir neus gwire vro a delez, bon, Mahmoud Darwish a penaos ar barz brudet neus laret e oa deud da vean un estren en evro dean e unan, mais bon, mem estra zo ur garten an o, a ben a fin, e ret a rabat be an re kredi re demokratelez se, en demokratelez se, rak bezo un difor, etre ar citoyennet se hag ar real. Gwirioù zo, mais ne ket kemense ar memesre. A reze dija ne reon ket a ronge soudart. A ze ne roket ar memes gwirioù de. Petra ve lemet diganto bordeze. Herve meus komprenet zo micherioù neus ket droit d'ober. C'est re da skwer. Mais l'arrêt doit bedi da skwer be an barner pe treou else. Non ket zur ken deus ar pez a oa be l'arrêt di, klasket ma da roude ma ket kavet dres ar pez na be c'hoant ar potze na kontzet din de l'arrêt. Mais d'ar pez a ouzon, e zeus droug diforidigez davat. Ar c'herioù arab n'un ket ar memes yalc'hajou. Ne ket en affaire gwir amman, mais ne vez ket roet kemen a arc'han ouit d'an deskadurez, ouit d'an implij, hag ar c'herioù ze a zo poblet stank. A ne vez ket roet ar memestra. Pa la varez deskadurez, a tou chantek teus lardom ne oan emet oriez officiel ba Israël, hebraik,
Epiceriez et vers skol, nahe? Hébraïque. À tuzo de droite zo de diski arabique. Mais en hébraïque, à zo reit, en arabique, nekit. À Pewon au chom en Israël, ou à diouyez officiel, arabique et hébraïque. À Geda ou Viltriwer, et B tenet en arabique. Neke de riez officiel ken de la redé et un eil yez, pe yez ouspen, langue auxiliaire, nous on ket penos ve, penos treise, mais... C'est tu skoliou et arabec, pe skoliou de rezoubidiges, pe skoliou et arabec, neusket. Neusket, gafkedi zo de zar skoliouse. Non, ma ne vige kom zed nemet arabec, neusket de se, non. Moi, enzo da lar en imzan a Réman evel is citoyennet vrose. Me gafti, ya. Enfin, guire et diez ewite ar blegen, pe guir en emzanton, wel juste arabe, mais zezo ewel pa ne vefen ket an avezet ewel guir citoyennet gant israelis, hag ewel pa ne vefen ket an avezet ewel guir palestinianet gant ar re a zo e Cisjordania pe Gaza. Pe guir ne ket ar memes statut. Pe guir neus bet ar chans de gad de vean citoyennet memestra. A neuhe marteze n'en emzan tonke gwest de glem ne ket dez ar c'hengret ewite. A gouspenze ar re a zo kristen, a zo minorelez ben a finne, hag ewite e diez ur c'hoaz rag ninke gwelet gant ar gumuniez arab ewel arabet, me kentor ewel kristenien. Ninke gwelet ken koulz gant ar musulmanet. De stuer juzevien, de me jonge, ne vezon ket gwelet evel israelis guir, pe gurin kristenian ive. Luyet ar jeu. Sonj meus d'ar mare benak, ya guire ninke juzevien hag ar pal e vefe ar muian a juzevien bar zarvro ou just e vefe mais d'ar mare benak oa be kiniged en an doare un tamm n'an klasket pena durez non klasket buntan warne ouid ma rafen o ronge soudart. Ouid ma tremen fen kentor deus an tual. Luyet tre ar jeu. Neuhe un tamm etre an ol luskadouze an diestre de kavout ur plas. Santet eus te penons an arzouze ben ar fin etre ar rumuniechou, pa ouez e Nazaret, donc var bende, pa ouez vont da brena bouet, var ar machat, pe vont da zansal gant an dut. Ne beus ket zantet kemense an arzouze. Zantet meus e oa noan aon an dud e Nazaret, a Gristenien. Noan aon rag ar musulmanet. Ze meus zantet a meus zantet gant ur seurt tristidigez a marteze ou an re didro da mareze. Me pe guire ze blantedi e veve an dud kichen a kichen an doare peorus a war. Goudeze meus merzet guire an ol voz ket ennou n'en ket memes mout e kichen an ilisveur Nazaret oa ur voz ket a oa besavet just e kichen a tosken uel hag an ilisveur a d'ar gwener vije klevet
uel gomzeriou au tislonkan komzou displi justre gant Tagus. ya tagus a eneb ar gristenien. Guire an erger oa ten un tamm gant ar voske-enze. A dia sur ar vue ba karteriouzo ive. Ya, guire. Mais ze, guire, ou an bedestoned a wechou o klevet deus noz tenou fusul pe nous on ket petra, pe o kavout deus beure roudou gouad war an ent wid mont da di an eskop. Guire a fet surentez war an geriouzou a oa danger rustre, a ranger musulman hervé hervé en meus klevet. Mais dans drazé a zo ie un dissor deus ar pez a war veet e 1900 ez a daouigen de la rede pa oa bet krouet stad Israël oa bet la reres oa be ar pez ave anvet dans Nakba de la rede oa bet argaset oa be skarzet kuit 600.000 arab hag e oa be lac'hetud hag e oa be distrujet keriadenou a neuhe oa be c'hoant israélis d'ober e wel pa vefe ar vro o tont deus nitra e wel pa vefe krouet a neve mais krouet e oa bet e wel just war dismantrou ar c'heriadenou be distrujet hag an dud a dalc'h sonj de zo c'heriadenou hag an dud a oa o chom c'heriadenou ze a zo bet der lerriet goude gant keriadenou newe gant an oioù ebraek. An dud ze noan em de gad l'er da chom hag a oa tout a re a oa e Galilea tampedam a oa deud da Nazaret. A nehe e oa be e oa koanvet ker Nazaret a doltrum. Hag e oa bet berniet an dud en ur ranger deus ker Nazaret. A nehe ne oa ket gret e wit kemen a dud, a nehe e begret an treoù war ar prim, zo kalzre a dud berniet el lerze, a zen e chikourket wid a fer ar zurentez, an deskadurez, a tout. A nehe ur ranger baourtre, a bezo, ya. Setu. Ur bloavezh en Nazaret, gouzet eus bet c'hoant cheñch un tamm, edout ur bloavezh nepell deus Jérusalem, digouedout e barz rumuniez, ispiciel un tamm, lardom peta oa istor a rumuniez se. Gret ma bet an aoudegez gant an av, an aotrou David Neuhaus. A zo un den souezus a war. Yuzeo deus Afrika ar zu, hag a oa troet ouz ar gristeniez, hag a ouie matre arabek, hag a gelene zoken e skolver Bethlehem, e Palestine, Palestinia, en arabek, e kelene an aviel, pe gwir un den disket, war an aviel zan mark drestol. A neuhe, ma gret an aoudegez gantan, hag e oan be na kiniget di argumuniez se. Argumuniez a zo anvet kevredigez zan jakez. Zan jakez zo unan deus un duden deus an aviel. Hag ar gevredigez se a oa bet diazezet goude an eil brezel bet, pa oa bet tud e brochal drestol, a oa deut
adoltrum de vean emskiantek de zarpez a war c'hoarveet e pad ar choa. A neuhe, an dudze a oa kristenien, a zo be skoet pendaben gant pa n'un gouveet kemense. A neun laret red e dim ober un drabenag wid ar yuzevien, wid ur sort zon ket ne ket dresan treo, me rei un drabenag en eskem wite de vevan o religion e peor en Israël. Neuhe a reze zo deut da Israël de vevan, unan a oa klandiourez da skouer, hag i deus gret i sonj labourat ewel klandiourez e wit bean penaos ar goy de service de la rede labourat e pad ar Shabbat, un tamm a chikour a bean e barz ar gevrezdigez ebraek, a bean chikour stad Israël un tamm. Labourat pa d'ar Shabbat da la rede d'ar zaorn, pa neus ket droad gant ar juzevien da labourat. Hag ez eus zim eus tratud o labourat ben ospitalioù. Ah, ba ya, hag lerioù a leve. Ya, e lerioù a lié, wit ket ginan a tout se. A neuhe, bon, ze oa diazezerien argumuniez se, hag e oan gant ur speret diviz etre religiel. De la rede nou an c'hant de atkavout gruioù a religion, penaos ar fei kristen, e barz m'emmenou yuzeo. A neuhe, e oan barektre, nou an disket war ar Bibl a tout se, hag souezustre a pinvidiktre a fet gouiziegez e oa d'ar empredi an dudze. Me tudal a oa be ouspen goudeze, rag en Israël zo kalz a divroidi, zo kalz a labourerien a deus broioù estren. Peguir zo em deus tud Mahamat, wid ober labourioù diez, da skouer servijoù d'ar perzon, da skouer skoazel an dud koz, pe erger, pe treoù e welse. Hag bezo kalz tud deus bro Philippine, pe deus bro India, hag d'ar mare ze peu oan o chom oa ie repuidi deus Eritrea pe deus bro Soudan, nous on ket penaos e bremañ klevet meus e oa kalz a dud deus Afrika, deus Malawi da skouer en deioù, e wid an deioù, wid erlerian palestinian net. Mais bon, setu, hag a reze, e touez a reze deus Philippine da skouer zo kalz a gristenien, hag a reze ne manket o vont de diski arabek e Witpedi. E Witpedi en iliz rak bevan a reont er gevredigez ebraek, o bugale a ra d'ar skol en ebraek, wel just, a neuhe, ben, man un rand de bedi a de gejan gant tud ar vro e kentor en ebraek e reont. Neuhe, e teue ur bern tud divroet, quoi, tud estrenien, hag gant kalz a vugale. Neuhe oa ur gumuniez beo buezek, moderntre a e-barz ar gevredigez Israël, quoi. Hag neuhe oa red kad kalz a dud e wid ratekiz, wid aozan treoù gant ar vugale, gant ar grenarded, ie, be oa ur gumuniez vrao e oa. A petra oa da labour dike bar gumuni se? Dreistol, e un dra a bouez e ar zonerez, hag ar c'han. Rag an diazezerien ar gumuniez se, nou an savet kan a wenou en ebraek, e wel just, a oa un tamm disinvel o zon liou deus ar pez a c'hellom ni klevet en iliz, de la rede oa a wenet gant
stil ar synagogen en tom. Kentor deus tu reter Europa me l'arfe, me pas hepken, treo a bep seurt. An ehe a reze nu an savet seurt levrik gant kantadou a gant a wenou. An ehe me rolme oa buezi al laskanan, lakad an dud de don, gant benvegou zonerez ma vigetu, sais-tu, lakadne de diski a ran a wenou besavet gant an dia zezerien. Rede kan a wenou neve a var. Ben ya, mais treo a oa besavet dija, mais ne oan ket bet disket gant an dud, an dud oan ket gwez de len a même eus disket solferez. Ne he e un dra a vestroni an aneket ur guden e witon. Ne he oan gwez de lakadne de diski an treo tamm a de biaoui un tamm an herez se. Hag a zo kan a wenou brao ken. Ne he oa lidou brao, lidou buezek gant kalz a dud o kanan hag tu dio wank kalz a dud dio wank. Lidou dissin val sur a vart eus un over normand da skouer. Ya, ba klevet vez o penaos ur skeul a zo dissinvel deus ar re avec kavet amañ, ya gwire. An dra zo drôle peogwir, pa oas e Nazaret e yezet ar empred gant katoliket kristenien kentor. Hag a ye e arabek, hag a gant e arabek, lidet e vichant trao e arabek, me we kant vejou e oa gret e mose, hag ouze, boum, ne ket gwalbel ket nebeut a Jérusalem deus Nazaret, a he nim gavez gant ur strolatud, l'air maranker digemer repuidi, n'en ket repuidi digare, mais tud repuidi ive, mais tud al o ton evit labourat, hag chikoraneo da vont ebraek da bedi an o troudoue kristen, madou eta naga veskach, naga zouben. Ya, ben a fin e oa kempoel, e oa poelektre an draze, ya, hag e oa kentelioù e oit diski ar Bibl ie, oit mont donor gant ster ar Bibl, hag e oa ie kalon e vije kalon eket, hag e vegret bopret, kalon eket an diviz gant tud deus religion noua, ge oa gwire un diviz gant tud gant yuzevien. An ehe oan bet o tiski un tamm gante len ar midraj, pe oan bet un tamm o tiski kan a wenou en gounel er synagogen, oan bet ie er synagogen da vare ar Shabbat hag oan bet pedet d'un ti, ma gret an aoudegez gant tud deus ar c'hentañ, ya. An ehe ma gwelet pe oan o chom e Jérusalem, ma gwelet un tamm an tual, ar yuzevien o vevan en Israel. Ma gret an aoudegez gant tud dissinvelmik, reiz kredenourien, un tamm, met tud araokaourien, de la rede, tud a loske ar merc'hed de hinchan a lid da skouer. A zen e veke gret en ol synagogenou. Tud disketre, be ma gret an aoudegez gant ur plar a oa kelenerez e skolver Jérusalem, war a lenegez arabek kos. Plar se doa disket arabek e Nazaret. De tud digor mem estra. Tu digor met eus ket bet ar sentiment d'ar poent bennak da go d'ar pers politikel ban aferze, da la rede pa jigourez kristenien o ton deus brouioù all, da zon da zeski ebraek, pedi ebraek, kana penons kantikou neve e ebraek, teus ket bet ar sentiment da israeli an neo en ur mod. Gwire ar yez zo en dra politikel.
Aze ma zantet buan a war e Nazareth. Ma zantet pa gleven hebraek a koulskoude e kaven brao ar yez, e oa justu ur yez, un tamm ur yez estren. Hag ze zo koz e oa ret gwire e oa ret diwal. E oa ret diwal non pas kol an darempret gant an iliz a bet en arabek. A gwire vigegre strivou ie gant ar gevredigez se oit diskwe penaos neke hebraeg ar Bibl a zo koz, neke d'ar yez a zo fal penaos a zo penaos laret a ran sotonioù, me ar yez a c'hell bezañ un arm ie. Mais neke de estreget un arm e ie, de la rede zo barzoniez, zo braventez barzariez a zo gwirionne e pepiez, a rabat d'ariez bezañ gweet. A rabat d'ariez laret a lakad ariez de laret a kontrol deus ar pez e deus ran de laret a meus aon pa ve studiet ar Bibl heie e kevredigezhioù zo e ve gweet ar ster hag e ve lennet antreoù en un doare istorel striz a zo dangerus tre e wel just rag kentor e vefen o tiwal diouzh a pas diouzh ar yez. Pas diouzh ar yez. Mais je var penaos e rer evit chomiar non pas kol e boulien pa ve tro drodet tud deus ur religion hag zo gwez da bedie arabek, me ar memeus re zo gwez da bedie hebraek, hag ejiko ar neo da bedie hebraek, bezoz musulmanet, bezoz citoyennet, bezoz ar meskach tro drodet, hag a pep religion teus orthodoxet ouzpen, met eus tud o klas frankisive, tud a glask montvarok, tud ne fel ket eo chinch, bon bezenou, penaos traouen ket sur bar vro ive, la ya degou a vechou, penaos teus gret evit chom yach badaben bar betse a zo ken disañval deus ur bet diomni a var on dachen ken bihan. Nous on ket hag on bet gwez de chomiar a ben a fin, me ar pez meus klasket ober e bezañ gant an dud heb barn. Heb barn a klask degemer ar pez muan ran de laret pe de vevan a klas komprenne. A touez an dud meus gwelet ben a fin e oa tud vat a bep tu. Tud a glaske bevan ur vue reiz. A ze meus zantez, ze meus gwelet hag on zur de se. Tud karadek ar pez meus klasket ober e just a war gouda ouien, mais non ket dija meus ket beajet a war pe oan vroze, meus ket gwelet tout, non ket bet e Gaza, non ket bet en Hebron, neuze gouda ran ne meus gwelet nemet un tu loden vihan deus ar pez a oa de welet. Neuze oan ket gwez e oan de zan tout treo, me pas de gad un ali politikel, pe a force penaos e oa difennet di kemer pers. Neuze ar pez meus klasket... Goude on demokratel ez sanset. Ya, me a fet denaioul vat. E oit kaset da chikour. Me rolme
oa bean gant an dud, klas kompren, klas bevan gant empathiez gante, klas diski gante, diski treo, klas diski ar midraj gant ar yuzevien a klas diski istor ar zent koz gant an arabet pas ze hepken e wel just treo. Neuze degemer ar pez pepini de rei. Setu ar pez meus klasket ober. Goudeze, e ravad marteze, kaout-unan en ur guminiez hebraek, unan pe daou a war arabek, hag en eus bevet dija e touez en arabet, gwire e tigas treoune oe, quoi. Kuita d'Israël zo be poanius a diez dit, blam de beer. Rand ma de chom. Gren ma sonj, chom vrose. Kaven ma labour en skolaj kristen, arabek. Neuze oan de gelen galek d'ar skolajidi. Ne oa nemet merchet, kafti. Ya. Naret ebe d'ar viza. Ne meus ket galet chom. E wel den a youlvat, e wel plach a youlvat, nelen chom nemet daoula, a goudeze oid hat nevezi ar viza, oa reti chanj statut, a kaout ur statut religiel. Me ne oan ket penaos, ne oan ket seurez, a ne marteze oa goulennoù d'ar mareze, me ne oan ket sur dont da vean seurez, pe de neuze oa benachet ar viza, hag e oan distro da bariz. Ar pez a oa be poanus meurbet. Petra zo be poanius? Dilezel ar yez pe ar yezou. A kuitat an dud, pe gwir ma kavet gwire tud oa tom me c'halon oute, gwire oan be degemeren mat gante, oan e barz ar gumeniez pen da ben, ma kavet de l'er a blije din memes ma oa stert a war a wechou, a kuitat ker Jérusalem, kuitat ar vrose a zo, enfin, a garen memestra, daous ma oa start bevan eno, a neuze pa oan distro da bariz, ma kolet tout ze. Kavout a rer, zo ket divlaz an traoù, ur vez distroet be Paris, divlaz a trestig an traoù, pa gaver hier deus ar bourboun ave ba Israël. Gwire oan boaz de vevan en ur bet a oa religiel pel da ben. Hag e vije gwelet a beptu tud o pedi, hag e oan toz deus a lerioù zantel, gelou da ren mont bemde de penaos d'ar be zantel da skouer a zo l'erp sebezus memestra, a setu me distro de bariz, meus on ket da gain oa divlas, me gout a ran, e meus klasket dustu bevan en arrondissement e Paris penaos an ugenvet, oit kaout ur chans de glevout arabek pe ya tro-drodi. Là, rez dom eve poanius dit kuita d'ar vro, la ma toa mignon, et vel just, la oa tom da skalon nive, la ma bet pluja dur da veva barz ur gwir bourboul, kompliket ster diez, mais ur gwir bourboul. Hiu an dei,
quand pesorar viu et gaza ar brezel hag a laiadegou ave ive ave fez gwez sonj dit ave va c'hoar bar vros. Ne gav ket din, non. Hag sonjal a ra di zo ken pa ne vije ket bet deus an darvoudou kri ze e oa un dravat distrei da baris. Ne oa ket mat din, ben a fin zo treoù e vez a wechou a wenet gant ur seurt roman teles, hag e vez o klas treoù pell a ben a fin a gavez me tostor. Start e bet, hir e bet, met a ben a fin on kontantre o vean distro. Ne oan ket gret evit ar vueze, ne oan ket gret evit bean seurez, pe gwir oa d'ar marez d'ar c'houze oa ar goulenn enem c'houlenen hag un oan ket prez d'orze. Neuze e oa bet un dravat din pellat un tamm deus ar religion a pas deus ar feiz, tamm e bet. Oa bet un dravat din ad kavout un tamm muioc'h a frankiz. Rag vroze gant a religion skrivet war de visa pe gant an aferioù statut a tout se, n'en em zanteske ken dieup hag amañ. Hag peu oan net kuit oa bet laredi gant an av David, oa bet laredi ar pezh a gont e ar frankiz e ar pezh teus rante d'ober. Hag a boe meus kavet un tamm muioc'h ar pezh marrant d'ober, mais bon, setu a fait en un doare personnel et l'arfense a bremañ evit just a zivout ar brezel a zo o c'hoar vezout e un dra euzus kenañ hag en un doare emgar-tre on kontantre non pas bezañ chomet eno a gwell just e sonjan en dud a zo o vevan pe o vervel. Eno hag er brezel-se a zo un dra dibosupl da empenti kemen a dienez, kemen a distruj, kemen a gasoni. Meus tra pa zelez deus ar veaj teus gret en ur mod, pen kentañ an abad en teus kont dom penaos goude ar studi ou prederouriez a post kelenerez touebet en imzant tout a rez kollet un tamm hag reiz tout lakez da vri mar bib hag e tijoloez ur bedal, ur yezal, mon a rez don e barz, bitig mont ba dion war an dachenn da velet a da veva an traoù, ba da speret, ba da gof, ba da grochen hag en ur bed. Plijus en tannus me kriz tro droditive. Pa zelez deus an traoù-se, deus ar VHC eus abel, pez ur chonj a deudet. Marteze meus on en em laket un tamm e danger de la rede lakad a goste tout ar pezh a oa ar c'hanon betek en a diski ur yez neve, komz ur yez neve bean en ur vro newe an draze ar c'hell bean en tannus hag a zo bet hag a zo chomet em diou skouarn, em c'halon, wel just. Me sonjal a radi mem estra e oan koulz lavaret un tamm toilet mem estra. Pa ver o kregi gant ar feiz
et vers techet un tamm da vezañ un tannet betegre hag ne ouier kemat disken prederian chilaou a lenn komzou ar Bibl en un doare un tamm pas Abel, mais gant marteze muioc'h a evez a nebeutoc'h a en tamm. Normale, hein, kresket ve gant an dud kosoc'h on deud da vezañ, marteze un tamm furoc'h, spimeus, mais guire an draze a oa de vezañ bevet ganin. Sonjal a radi e oa marteze un dra ret da vevañ de disken vroze, de disken el lerioù-se doare d'an vez el tre, doare fetistre. Chomara a lerioù-se, don ara barz me unvreoù c'hoaz ker Jérusalem a deux a lies em unvreoù.